Ну, тазьы лыдӟе. Мама. Ксюшалы 4 арес. 3 аресаз со вань букваосты тодэ вал ини, нош али лыдӟиськыны кутскиз ини. Анай-атайзэ шулдыртэ кырӟанъёсын но эктонъёсын. Бадӟым малпанэз — балерина луыны. Соин ӵош пичи нылаш кышкыт висёнэн нюръяське, лекчир шӧдтэк шорысь шараяськиз. Эмъязы огшоры кызонлэсь но кынмамлэсь, нош висён каръяськемын вылэм ты бордаз. Солэн лёгкийёсаз, сосудъёсыз, ну, почти непроходимоесь, сыӵе туж алама проходимоесь, сосудъёс разрастаськемын, просветэз ӧжыт отын кылемын, из-за этого туж зол давление кылдэмын в малом кругу кровообращения. И на правую половину, вот, бур палаз, сюлэмлэн туж зол нагрузка луэ. Кардиология элькун центрысь эмчиос Москваысь врачъёсын герӟаськизы, учыр туж алама, шуизы эмчиос. Та черен уло 2-5 ар. Йӧнатон понна мугорысь тыэз но сюлэмез воштоно. Сыӵе операциез Россиын уг лэсьто, нош кунгож сьӧрын йӧнатӥськон дуно сылэ. Эмчиос тыысь вирзэбетэз кулэстонъя операци лэсьтыны дэмлазы. Анай-атайлы сыӵе вамыш лэсьтон секытэн сётӥськиз. То 60 процент милям, что выживет со операциын нылмы. Сыӵе решение ми пришлось кутыны милемлы. Малпаса уже, что, может, нылмес последний раз адӟиськом шуса. Сюлэмыз дугдылӥз ке но, Ксюша операци пыр потӥз, ӧз йӧна ке но, улонэз кузьгес луиз. Тазалыксэ огсыр возён понна Ксюшалы эмъюмъёс юоно. Таре милям самый, ну, тӥни со основной препаратэз юыны кулэ, траклир, кудӥз мед юрттоз операция бере, умой со мед маиз ай усьтӥськоз шуса лёгкияз со сосудъёсыз. И али тӥни сыӵе милям проблема таре татын луиз. Сначала ми асьмеос басьтыса ваим, со препарат туж дуно. Тырме со кык толэзьлы, сылэ 150 сюрсысен 200 сюрсозь. Кык толэзьлы сяна уг тырмы со. Туннэ Григорьевъёслэн осконзы та эмъюмъёслы гинэ. Ар ортчыса Ксюшаез витё Москваын. Соку тодмо луоз висёнлэн кужмоямез яке чигнамез. Нылмы туж активный, кырӟаны туж яратэ. Садике ветлэмез потэ, эшъёсыныз шудэмез потэ. Одӥг ке балерина луоз, шуэ. Тодӥськод ук нылы но. Дак бурми ке, ум тренировасько, шуэ. Ну. Кырӟаны но зол кырӟаськом ук? Жингыртӥсько мусо тугаме, эш яратон сярысь верай гылосме. Григорьевъёслы юрттыны мылкыд карисьёс вазиськыны быгато «Эра милосердия» фондэ яке милям редакциямы, ми семьяен герӟетъёсты вералом. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.